Añára hoói fari dé ze sular mazé US adde Iranor mazé larái solér, é sular mazé arekkán dec zeto eto mizail thes gorér, hátiyar thes gorér, weapon ókkolóre thes gorér, é dec yían óilde ki North Korea. Akér North Koreaye eto hátiyar adde mizail iín thes kiyólla gorér? Iben aziya North Korear mazé Chainar ze eggúa foreign minister asé, Wang Yi, íbayó hátiyaror agreement goríbolla bóliyoré giyé. Aziya óilde 11 April 2026, din óilde ki cónibar. Aziyar report mutafek yían dahá zadde, Chainar ze eggúa foreign minister asé Wang Yi, ibá North Korear mazé giyé. North Korear mazé ze eggúa Kim Jong Un asé, íbar lói dola foijjonto óiye. Íbar lói dola óiye dé kiyólla hoilé, onorá hoói faro dé, Chaina adde Taiwanor mazé ekkán ferecani solér. Añára yían zani dé Taiwan hoóde yíanoré bol de dé hone? USA. Iben ek zobanar mazé Taiwan hoóde yían USor koloni accíl. Zeén niki South Koreare USAye bol de, North Koreare Russiaye bol de, yíaiyó Taiwanoré bol de dé hone? USA ya. Toi Chainattú becá-becí deri lótiyoré Taiwanor uore kobza goríbolla bóliyoré kiyal. Tóile yíanor mazé bol de fán éilla éilla mamalar mazé Chainaye bol fa fán, Chainar ze eggúa foreign minister asé Wang Yi, yággua North Korear mazé giyé dé yá. North Korear mazé zaiyóre agreement goríbo. Toi tarfor North Korear de Chainar ze ekkán mazé relation asé, yíanoré zeto eto mozbut goríbo. Yíanor fisé moksús yíano asé dé, USor ze ekkán dominant asé, yáni dobdofa, yíano zeto eto homaibár kucíc goríbo. Kiyá onorá dekódde ehón ze hodún nuclear hátiyar power ola dec asé, íin becbák ekkáttha óigiyoi. Russia, North Korea, Chaina íin uggúa ói zargói. Kiyá USor ze ekkán dobdofa asé, yíanoré homaibálla bóliyoré. Eddhákottú US adde Iranor mazé ferecani solér, ar eddhákottú Chainar foreign minister Kim Jong Un lóiyoré agreement goríbolla bóliyoré ítarar mazé ze eggúa relation asé, íbaré baráibolla bóliyoré, mozbut goríbolla bóliyoré giyé. Onorá yíano dekódde Kim Jong Un fottí din, fottí din, noóile mizail, noóile hátiyar, noóile bumbari, honókkán ziníc hámaha thes gorát asé, honókkán ziníc hámaha thes goré. Yían lóire ki buzá zar? USor dominant zeto eto homi zailói, eto eto ítara dobdofa baráibar kucíc goríbo. Iranor mamala yían lóiyoré Russia, North Korea, Chainaye buzí faijjé dé ítara hoddúr cókticali dé yían. Future-or mazé añára ziyán dekír, USor ze ekkán dobdofa accíl, yían éto limitor mazé notáibo dé yían añára dekír. Cúkuriya, onorá añáre becá-becí support goró yíanolla bóliyoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.